Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané kapaica ring padéwékan titiang, sané mangkin titiang jagi macerita masatua Bali ngenénin indik Ni Tini Emas. Ada katuturan satua ditu di sisin alasé majujuk pondok réot abesik. Nongos ditu anak eluh tua tusing ngelah nyet. Kurenan suba mati, pianak masih ia sing ngelah. Anak eluh totonan madan Mén Sari. Geginan Mén Sari sawai-wai tuah ngalih saang ka alas. Risedek Mén Sari lakar ngonyot saang, saget maklecet bangkiangé Mén Sari jangkeh. Ditu ia katulung-tulung Mén Sari. Aduh! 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 Tulung! Sakit bangkiang tiang, tulung! Tulung! Ratu Betara! Yén tiang ngelah pianak, sinah suba ada ané lakar nulungin tiang jani. Risedek Mén Sari matangisan, saget teka angin ngelinus makukus. Wah! Éh, Nyai Tuan Usuk! Apa? Apa alih Nyai Tuan Usuk? Dija? Dija pianak Nyainé? Kalah mawake! Ngejar Mén Sari masaut. Ampura, raksasa. Ampura. Tiang tuah ngonten saang riki. Ampura, raksasa. Tiang tusing ngelah pianak. Amah suba tiang. Idup tiang suba semati, raksasa. Masaut buin raksasa. Éh, mémé malu. Yén waké ngapa Nyai? Bisa pelapungan yén waké, éh? Yén Nyai tuah ngelah pianak, né, patun ketimun pulo. Ditu Nyai lakar makatang pianak. Sakéwala, buin 15 siwan, waké, waké lakar teka, lakar ngalih Nyai, kalamah panak keturunan. Mon kénkén, sanggup Nyai? Tan mapineh malih Mén Sari nyanggupin munyiné I Raksasa. I Raksasa ngemang batung ketimun laut makidi. Ngéncolang Mén Sari mulih né lakar nanem batun ketimuné ento. Kacrita jani, batun ketimuné suba mentik mabuah nyén. Ditu ia saja buka munyiné I Raksasa. Ada buah ketimun mas gedé mabuah abesik. Tur alaba tekén Mén Sari abana ka pondokné. Ditu lantas tureka buah ketimun emas totonan. Srit. Nah, saget ada raris jenik ngeling di tengah buah ketimun emas totonan. Awak! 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 Jemaka lantas anaké jenik tekén Mén Sari. Nih, Déwa Ratu, cening, cening Ayu I Déwa. Sawiréh cening lakar uling di buah ketimuné, ané jani cening lakar adanin mémé Ni Timun Emas. Nah, semeton, ané jani Mén Sari suba ia ngelah pianak madan Ni Timun Emas. Gelisin carita, ané jani suba 15 tiban tuuné I Ketimun Emas. Inget ia Mén Sari tekén janjiné ngajak I Raksasa. I Raksasa lakar teka, lakar ngamah pianakné Mén Sari. Jejeh ia Ketimun Emas. Aduh, Mén. Jejeh tiang, jejeh tiang tekén I Raksasa. Geluh lantas pianakné tekén Mén Sari. Ni, Ni, da cening jejeh, Ni. Sawiréh jani suba peteng, jalan sira Arep maluni sakéwala da yang cening engsap ngrastiti bakti tekéning Ida Sang Hyang Widhi, mangda rahayu iraga kaikenin. Sirep lantas ia makadadua. Di sirep Mén Sari mangipi. I Ketimun Mas orahina kema ka gunung ngalih Ida Bagawan Sakti. Ida Bagawan Sakti ané sida lakar nulungin I Ketimun Mas ritatkala katibén baya. Buin malu, ngorta lantas Mén Sari unduk ipiané totonan ngajak I Ketimun Mas. Nah, kacerita jani, I Timun Mas suba neked di gunung. Makunyit di alas, ketemu sareng Ida Bagawan Sakti. Ida Bagawan Sakti ané lakar sida nulungin I Timun Mas ritatkala katibén baya, ngicén ia petang bungkus bekel. Disubané I Timun Mas icéna petang bungkus bekel, laut ia majalan mulih ketemu ngajak Mén Sari. Nah, ané jani Mén Sari lakar luas ka peken. Mabesen ia Mén Sari ngajak Timun Mas. Nining, ané jani mémé lakar luas ka peken, Ning. Da pesan cening ngawang-ngawang mémpakin jelanan, nah. Yén sing mémé nyenani makaukan. Nah, nah, Mé. Majalan lantas Mén Sari jani ka peken. Teka ia i raksasa kauk-kauk, ngaukin ia I Timun Mas. Timun Mas! Timun Mas! Wah, apakan jelai? Apakan jelai, Timun Mas? Aduh, aduh, i raksasa jani teka, i raksasa jani teka. Makelo ia i raksasa kauk-kauk nanging tusing ngampakina jelanan. Makalah ia i raksasa, sakéwala mangkep ngintip sapetekan Mén Sari uling di peken. Nah, ané jani Mén Sari suba ia teka uling di peken magending. Putri cening ayu. Ning, ampakan mémé jelanan, mémé nani teka, Ning. Ampakina jelanan tekéning Timun Mas, sriu, teblak. Ih, mémé suba teka. Ning, Ning, mai ja cening malu. Né, mémé ngaba gagapan jaja Bali. Ada laklak, ada klepon, ada ongol-ongol, ada sumping masih, Ning. Mai malu, né ajeng, jani. Sambil ngajeng, ngorta ia I Ketimun Mas ngajak méméné. Unduk ané malu, ada anak gedé kauk-kauk teka, nanging tusing ngampakina jelanan. Nah, kacerita ané jani, i raksasa suba nawang ia kénkén carané makaukan, apang nyak ampakina jelanan tekéning I Timun Mas. Buin mani, kapeged ia malih Mén Sari. Ditu lantas teka i raksasa kauk-kauk, nuut munyin Mén Sari. Putri cening ayu, Ning, ampakan jelanan, mémé, mémé. Nih, adi kéto munyin méméné, bisa mémé to. Ning, mémé gelem, masliu, mémé naras di peken, ampakan jelanan mémé, Ning. Nih, pudian jani, éné suba bekel ané baang tekéning Ida Bagawan Prabu, yén raksasa katuturan teka. Yén ampakan jelanan mémé gelem. Ampakina lantas jelanan tekén Timun Mas. Sing pecat i raksasa nyabut Timun Mas abana ka alasé. Teka lantas ditu Mén Sari bengong. Nepukin umahné suba suung, panakné suba sing ada. Ngeling ditu Mén Sari mapanget. Kacerita jani, i raksasa mlekuk ia I Timun Mas di alasé. Ayo ngelingi Timun Mas. Inget ya lah bukan Timun Mas. Ah, jani lakar pesuang bekelné semalam. Jani lakar pesuang. Pesuang lantas bekelné tekén I Timun Mas ané semalam. Isiné batun ketimun. Sria. Samahanga batun ketimun bekelan. Dadi abian ketimun ané mabuah nget. Ditu lantas I Raksasa kelangen nepukin buah ketimun mas ané nget. Ditu lantas amaha buah ketimun tekén I Raksasa kanti bedek. Maan I Timun Mas ngeleb ia malaib. Mapan I Raksasa kelangen ngamah buah ketimun mas totonan. Nah, buin ia inget I Raksasa ngajak Timun Mas. Buin ia nginjekang alih Timun Mas malaib. Timun Mas buin ia malaib ngejer Timun Mas sampai ngeling. Ditu lantas pesuanga bekelné ané kaping kalih. Isiné napi semeton? Jaum. Samahanga jaumé totonan tekén Timun Mas. Sria. Dadi abian tiing ané lanying-lanying, ngengsut ditu I Raksasa. Makekeh I Raksasa nanging pesu. Nyangsan makekeh I Raksasa nanging pesu. Nyangsan makekeh terus I Raksasa. Ngidang ia pesu uli abian tiingé totonan. Buin I Raksasa ngepung I Timun Mas. I Timun Mas buin ia malaib. Aduh, aduh, ini raksasa suba dadan paek. Mati suba iraga jani ini, jani. Inget ya Timun Mas, tekén bekel ané kaping tiga. Pesuanga lantas bekelné kaping tiga tekén Timun Mas. Isiné uyah. Samahanga uyah totonan tekén Timun Mas. Sria. Dadi pasih ané linggah melat I Raksasa. Ditu I Raksasa ngelangi, ngelangi I Raksasa, ngelangi I Raksasa. Kan ka pasisi ngalih I Timun Mas, I Timun Mas malaib, ia malaib. Buin I Timun Mas ngejer, inget ia ngelah bekel ané paling siduri. Pesuanga bekelné totonan tekén Timun Mas. Isiné dadi tanah ané nyedot. Ditu lantas mara majujuk I Raksasa di pasisi, lakar nguber I Timun Mas, matindakan ia mara tindakan, saget macemplung ditu di tanah totonan, sedot lantas I Raksasa ditu. I Raksasa makekeh ia I Raksasa lagi menék. Sakéwala terus I Raksasa sedot tekén tanah totonan. Terus nyangsan sedot, mati I Raksasa ditu. Malaib lantas I Timun Mas mulih ninggalin I Mén Sari. Selamet lantas Timun Mas bagia bareng-bareng sareng Mén Sari. Inggih semeton, wantah asapunika sané katur inggihan cerita. Ingetang, yén iraga dados manusa, patut ngrastiti bakti tekén Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sangkaning Ida Sang Hyang Widi Wasa sané prasida ngardi jagaté rahayu. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.